Estrutura Nasionál PDRT fó tomada de pose ba estrutura nivel postu to'o aldeia, hamutuk ema 1000 resin iha munisípiu Bobonaro. Atu fó vitória ba sira-nia kandidatu Anacleto Bento Ferreira iha eleisaun prezidensiál no eleisaun parlamentár ne'ebé sei hala'o iha tinan oin, estrutura nasionál Partidu Demokrátiku Repúblika de Timor fó tomada de pose ba estrutura nivel postu administrativu rua, hanesan postu administrativu Cailaco no Maliana Vila, munisípiu Bobonaro, sábadu fin de semana ne'e. Objetivu tomada de pose ba estrutura nivel postu to'o aldeia ne'e, oinsá bele servisu hamutuk ho estrutura munisípiu to'o nasionál, hodi lori vitória iha eleisaun prezidensiál no parlamentár ne'e. PDRT ohin loron ne'e partidu ne'ebé prontu para atu kaer ukun. PDRT la mosu para atu tuba. Mós atu tonka fali ema. La iha. PDRT la sei tonka sede. PDRT mai para kaer ukun. Tanba sá? Tanba ita kondisaun. Ohin loron ema dehan PDRT mak ne'e. Se ita ko'alia masa mak ne'e. Ne'e ita foin ko'alia Cailaco de'it. Ita seidauk ko'alia iha kuadrus iha munisípiu Covalima kuadrus 7000. Iha Ainaro kuadrus 5000. Ne'e kuadrus. Iha Ermera kuadrus 900. Bobonaro, tuir prezidente interinu ho sekretáriu jerál interinu, 800. Ne'e kuadrus de'it. Ne'e kuadrus de'it. Ita seidauk konta matenek. Ne'e, tuur ne'e mesak doutór. Mesak doutór ne'e. Ita iha ema, ita iha matenek. Nusá mak labele kaer ukun de'it? Ita prontu para kaer ukun. Tanba ne'e, maka PDRT hili nia kuadru di'ak liu iha partidu laran. Hili nia kuadru di'ak liu iha partidu laran. Mak doutór Anacleto lori sai kandidatu prezidente da Repúblika ba 2022, 2023. Ba para atu manán. PDRT seidauk uza sé manán ka, lae. Ita ba para manán. Koordenadór Postu Administrativu Cailaco, Emílio Malisiri, promete sei servisu hamutuk ho NUREP no SELCOM, organiza inan-aman sira, hodi fó vitória ba kandidatu Anacleto Bento Ferreira iha eleisaun prezidensiál. Atu katak atu ita-nia esforsu tomak servisu maka'as, hodi lori PDRT atu atinje ba ami haree ami-nia kandidata PDRT, ya, ami Daudaun ne'e partidu PDRT iha militante no apoiante hamutuk 7000 iha postu administrativu Cailaco, ne'ebé sei apoiu kandidatu Anacleto Bento Ferreira iha eleisaun prezidensiál. Abraão Amaral, Justiniano Nano, GMN.